Nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos. E konsepto ta pa engrandesé e deporte di multisport, triatlon en partikular. E multi e Super Kids Tri Series a kuminsá na mart kaba, nos a kuminsá ku aquatlon kual ta kore landa kore. Awe nos ta tin e duatlon kual ta kore, bais i kore i dia binti di mei nos ta bai tin e final kual ta bai ta e triatlon mes kual ta bai ta landa, kore bais i kore na pia. Nos a bin ku esaki ya nos ke stimula e deporte i ya mirando ku nos un team tambe di swim, bike i run nos ke hasi algu bek pa e komunidat i selebrando asina tambe dies aña di Stichting Sports for You ku na binti diestres nos a kuminsá ku e stichting awoki nos tin un aña tambe ku e vereniging pa asina por brinda un mihó servisio na komunidat di Aruba den e deportenan di swim, bike, run. Nos ta tin mas ku tres kategoria eigenlik, nos ta tin seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres, dieskuater, diesinku i dieseis, diesshete, kual ta partí den tres distansia pa asina tur mucha bin na nan distansia korespondiente ku nan edat. Pa asina nan taste. E no ta un distancia largo, ta un distancia net bon pa nan ser introduci na e deporte pa asina nan por cuminsa cu un deporte aki. Esaki ta yuda pa asina nos trece mas mucha pa e deporte. E ta manera un scouting pa werf y pa asina nan haya tin mucha ta landa cu un team caba of nan ta core bais cu un team caba of nan ta core na pia cu un team caba. Entonces esaki ta net pa nan ok pa pone algo extra paso esonan ya den mundo di di coaching di movecion te cu bo diescinco aña bo mester haci diferente deporte. Entonces esaki ta un manera tambe pa nan test otro tipo di deporte pa nan tin mas Abilidatnan básiko motóriko pa nan por desaroyá nan mes mas mihó pa futuro si nan ke hasi un deporte mas profeshonal òf mas verdip den dje pa nan bira mas mihó. Dus esaki ta algu ku sigur ta yuda tur mucha den kalke deporte pa despues nan tin mihó kondishon, un mihó base motóriko pa asina nan por ehersé otro tipo di deporte tambe. Nos tin nos seleccion tambe, manera bo wak tin mucha cu tin uniform, nan ta nos tin un kesa un cinco mucha den nos team di Sports Frio cu ta den seleccion di Aruba pa bay Carifta, dia dies dies pa diescinco di mei nan lo ta na San Domingo pa un careda. Tin otro muchanan tambe ta bayendo, bo tin rumannan Jansen ku tambe ta bayendo Bermuda pa un training camp, development camp. I asina bo ta haya hopi invitashon pa e muchanan aki pa bai afó i di hasi development camps huntu ku un kareda. I sigur esaki tambe ta un estimulo pa nan sigui i manera bo ta wak awe ta tin e muchanan di selekshon tambe t'ei pa mustra kon e deporte bai, nan bai mas promé pa asina nan por duna e voorbeeld tambe na e mas chikitonan, pa ora e chikitonan bai nan sa kaba ki pa hasi. I mi por konta ku awe nos ta tin un kantidat di 35 partisipante den tur e kategorianan. Cual ta hopi bon. Esei no ta un deporte cu di hopi mucha, pero e ta un deporte cu bo ta haya tiki tiki mucha y e ya, e no ta un deporte facil, e ta un deporte caro mirando e bicicleta cu bo tin cu cumpra, e no ta un deporte facil pa e banda ey. Pero si pa practica e no ta dje dje dificil. Si bo ke practica e deporte aki, bo por bay riba nos Facebook page Sports for You, Triathlon Academy Aruba. Manda nos un mensahe, nos ta manda bo tur e informashonnan ku bo mester pa asina bo por purba. Nos tin dos siman di proeftijd, bo ta purba, bo ta bin i si bo gusta bo ta inskribí. Nos no ta mara yun hende.